Léiwe Jacques, léiwen Tristan, Dir gitt geweit an enger Zäit, wou vill Changementer fir eis Kierch sinn. Dir hutt déi lescht Joren a besonnesch wou Der als Diakonen an der Por waart, déi ganz Affären ëm déi Trennung vu Kierch a Staat vu no matkritt a souzesoen op der Haut gespuert. Dir hutt och bemierkt, wéi déi nei Pore virun engem Joer ageriicht gi sinn. An der spiert och wahrscheinlech, dass d'Priisterbild am Gaang ass sech ze änneren an sech weider ännere wäert. Dat entwéckelt sech awer net fort vu sengem Zentrum ewech. Mee ech mengen, dass grad an Zukunft d'Kierch Iech als Geeschtlech wierklech voll brauch. Well mir wëssen alleguer, dass d'Kierch constituéiert gëtt duerch d'Feiere vun de Mysterien vu Jesus Christus, duerch d'Mass. An unni Geeschtlech kënn déi Mass net gefeiert ginn. An domat stitt Dir dann am Zentrum vun dir Gemeinschaft, deem Deel vun der Kierch, déi Iech wäerten an der Zukunft uvertraut ginn. An dat am Zentrum stoen, dat ass net eng Éiereplaz, déi Zäite sinn eriwwer. Mee et ass eng Plaz, wou een enk mat Jesus Christus verbonnen ass. Dir musst Zeie si vu Christus, vu senger Botschaft, awer virun allem vu sengem Doud a vu sengem Operstoen, dem Zentrum vun eisem Glaf. Zeie sinn ass méi wéi eppes aussoen, ass méi wéi eppes a Wierder faassen. Well déi Leit an Äre Gemeinschaften an doriwwer eraus déi Leit hei am Land, déi der Kierch géigeniwwer skeptesch oder souguer feindlech sinn, wäerten och op Iech kucken, wéi Dir dat Geheimnis lieft. An dorops hin wäerte si entscheeden, ob se dee Wee an der Nofolleg vu Jesus Christus ginn oder net. Dat heescht, dass all dat, wat Dir lieft, dass dat muss erageholl ginn an d'Geheimnis vu Jesus Christus, a säin Doud an da säin Operstoen. An Der wäert vill Schéines erliewen. Ech si lo 28 Joer Geeschtlech an ech kënn Iech wierklech versécheren, dass ech dat ni bereit hunn, dass ech all Dag am Gebiet konnt frou si moies, fir geeschtlech ze sinn, fir Christus a senger Kierch kënnen ze dingen. Well déi erlieft esou vill Schéines. Der wësst scho, datt ech Jesuit sinn, do muss een en Noviziat maachen. Nom Noviziat krute mer ëmmer gesot, Liest all Owend aus de Liewe vun den Helleger, fir datt ee gesäit, wéi den Hellege Geescht, wéi den Herrgott a senger Kierch schafft. Ech kënn Iech soen, déi Zäit hunn ech net méi, fir dat haut och nach ze maachen. Mee ech brauch et och net méi, well ech am Alldag gesinn, an de Gespréicher mat de Leit, déi ech hunn, wéi den Herrgott déi Leit féiert. Wéi er se méi déif an de Glawen eraféiert a wéi hinnen eng Freed schenkt. An déi Freed gëtt och ëmmer deene matgeschenkt, déi dat Geheimnis verkënnegen. Der wäert also eng ganz frou Zäit hunn, déi op iech waart. An ech gënnen dat vu ganzem Häerz, ech wënschen iech dat vu ganzem Häerz. Mee der wäert och Momenter hunn, déi schwéier sinn, wou dat Amt vum Geeschtleche souguer an der Kierch net verstane gëtt. Wou Leit kleng Bemierkunge maachen, déi vläicht grad net béis gemengt sinn, mee Bemierkungen, déi wéi dinn, déi een treffen. Der wäert bemierken, dass Der heiansdo grad och eng Feindschaft erfuere wäert, well Der fir d'Kierch a fir Christus astitt. An do ass dann dat Wichtegt, dass Der déi Momenter net huelt als eppes, wat Iech zu enger Depressioun féiert, mee dass si grad dozou dingen, dass Der ëmmer méi enk mam Kräiz vu Jesus Christus verbonne gitt, dass Der dat esouguer als Gnod huelt a Merci soe kënnt derfir. Well dee Moment lieft Der Äert Priistertum nach méi authentesch an Der stitt och esou genee an der Nofolleg vun eiser Här, déi jo och d'Kräiz net gescheit huet. Ech wënschen Iech et net, ne? Et ass net, dass ech Iech elo onbedéngt op e Kräizwee schécke wëll. Dofir hunn ech och fir d'éischt gesot, wat alles schéin a gutt ass, wat Der erfuere wäert. Mee dat wäert och do sinn, an Der musst dat ënnert d'Kräiz vu Jesus Christus stellen, dass Äert eegent Liewe mat Ärer Freed, mat Ärer Enttäuschung, mat deene Momenter vun Opersteen a vu Kräiz, dass dat Äert Liewen en Témoignage gëtt vu Jesus Christus, en Témoignage gëtt vun deem, wat Dir an de Sakramenter feiert. An dann ass mer ëm eis Kierch iwwerhaapt net baang. Eis Kierch läit a gudden Hänn. Fir d'éischt an den Hänn vu Maria, eiser Tréischterin. An duerfir ass et och esou wichteg, dass mer vun elo un d'Priisterwei op hirem Héichfest feieren, well si kënn Iech grad an dem Moment, wou et haart ass, deen Trouscht ginn, deen e Veraushuele vun der Opersteeungsfreed ass, richteg Hoffnung, déi si vermëttele kann. An esou wäert si ëmmer hir Hand iwwert iech halen. Si wäert dofir suergen, dass d'Hoffnung an ären Häerzer ni ausgeet. Well wat ass méi schéin, wa mer zu hir sangen, och um Ufank vun dëser Mass, Ave spes nostra, sei gegréisst, eis Hoffnung. An dann ass jo awer de Christus den Här vu senger Kierch, an hien ass dee gudden Hiert, deen déi Kierch an och iech ni wäert am Stach loossen. Der wäert vun elo un d'Mass feieren. Dat ass eppes Wonnerbares. Do gitt Der grad an den Zentrum vum Glawen eran. D'Mass ass jo net iergend e Ritus, dee mer widderhuelen, sou wéi mer Kaffi drénken oder aner Rite vollzéien. Mee et féiert eis wierklech an dat Geheimnis vu Jesus Christus eran. Dofir ass och mäi Wonsch un iech, dass der dier Feier trei sidd, esou wéi der och dem Gebiet vum Brevéier trei sidd zënter ärer Diakonewei. Dass déi Mass net just gefeiert gëtt, wann en äussert Bedürfnis do ass. Dass Der net sot, Haut hunn ech awer fräi, haut gëtt keng Mass gefeiert. Wéi kënn ee fräi hunn als Geeschtlechen vum Kräiz an Operstoe vu Jesus Christus? Wéi kënn ee soen, Haut stellen ech mäi Liewen net ënner dat Zeeche vum Kräiz, ech hu Vakanz haut? Dass Der do eng Trei hutt, well et ass och esou, dass d'Kierch déi Mass brauch. Esou vill Leit, déi sech dees grad net bewosst sinn, brauchen dat, well gitt eraus duerch d'Stroosse vu Lëtzebuerg, do gesitt Der net ganz vill frou Gesiichter, do gesitt Der Suerg, do gesitt Der Leed. Mir brauchen dat Zentrum vun eisem Glawen an och duerch d'Trei an der Feier vun der Mass, Schafft Der, sidd apostoulesch täteg fir déi Leit. An dann ass jo nach eppes aneschters dermat verbonnen, Der wäert och d'Vollmacht kréien zur Beicht. An och dat ass e Sakrament, wat mer wierklech voll brauchen. Well all Mënsch huet Schold. All Mënsch huet Situatiounen, wou en e gutt Wuert brauch, en Zousproch vum Herrgott selwer, vum barmhäerzege Papp. An dir gitt déi Stëmm vun deem barmhäerzege Papp. An duerfir musst der och als Geeschtlech eng grouss Barmhäerzegkeet liewen, dass d'Leit sech trauen, mat Sënd a Schold och bei iech ze kommen, well mir si jo net besser wéi déi Leit. A sidd duerfir trei och selwer zum Sakrament vun der Beicht. Wann et net fir sech an Ansproch hëlt, da kënnt ee mol glat net op d'Idee, et och den anere Leit ze offréieren. An dann wäert an Zukunft Äert Priistertum ëmmer méi missionaresch verstane ginn. Fréier hate mer d'Kierch an Europa, wou d'Gesellschaft duerch d'Chrëschtentum geprägt war, wou een dat Chrëschtentum anootme konnt. A jiddweree vun eis nährt sech nach e bësse vun dier Zäit, well mer do ganz vill kritt hunn. Also net fir déi Zäit schlecht ze maachen. Mee haut gëtt déi Loft vum Chrëschtentum an eiser Gesellschaft ëmmer méi dënn. An duerfir musst Dir och ganz explizit missionaresch täteg sinn, fir d'Evangelium vu Jesus Christus ze verkënnegen. Kuckt déi Häerd, déi iech uvertraut gëtt an de Poren, déi ass am Gaang ze schrumpfen. Do musse mer ganz éierlech sinn an d'Realitéit an d'Gesiicht kucken. Mee dat heescht net, dass dat eng Entwicklung wier, déi fatal virgi wier, déi ëmmer esou giff weidergoen. Oh nee! Dir musst déi Agente vun deem Wandel sinn. Dat heescht, dass Der op Leit duergoe musst, dass Är Zäit net nëmmen däerf geholl gi fir déi Leit, déi nach an d'Kierch kommen, mä dass Der vill Zäit musst gi fir déi Leit, déi net kommen. Dass Der Plaze musst fanne fir hinnen ze begéinen. Natierlech fält Dir net direkt mat der Dier an d'Haus eran, soss lauschtere se Iech net méi no. Mee wéi ee lues a lues een dozou féiere kënn, zur Daf ze kommen oder vläicht fir nees unzeknüpfen bei dee Glawen, deen eng Kéier an der Kandheet do war, fir erëmzekommen an de Schouss vun der Kierch. Dat missionarescht Sinn wäert bal all Joer méi wichteg ginn. Dir stitt also an engem ganz dynamesche Bild vum Priister. A wann Der dat esou lieft, dann hunn ech glat keng Angscht fir eis Lëtzebuerger Kierch. Wa mir elo iergendeng Entreprise wieren, wou d'Aktie schlecht sténgen, da kinnt een Angscht hunn. Mä dat si mir net. Mir sinn d'Kierch vu Jesus Christus, deen operstanen ass, deen a senger Kierch lieft. An déi Kierch wäert opbléien, aneschters wéi mir eis et virstellen. Op anere Plazen, wou mir eis et virstellen. Well Missionar sinn heescht och, dass Christus eis ëmmer viraus ass, mat senger Vue, mat senger Aarbecht, mat der Gnod, déi Gott och de Leit schenkt an op déi mir an eisem Amt als Priister kënnen opbauen. Dir hutt eng schéin Zäit virun Iech. Ech freeë mech mat Iech an ech sinn och iwwerzeegt, dass vill jonk Leit, wa se Iech gesinn, jonk Leit, déi den Duuscht hunn op e Liewe wat richteg ass, op e Liewe wat Gléck bréngt, op e Liewe wat Sënn mécht, sech dann och déi Fro stellen, Sinn net och ech geruff fir dee Wee zum Priistertum? Sinn net och ech geruff fir dee Wee anzeschloen, fir um Liewe vu Jesus Christus deelzehuelen? Iech dem Herrgott säi Seegen a mäi Gebiet wäert iech begleeden. Amen.